Kameni, Lord, we said, Unyana, Mamoya, Queensland. When I go see Chico, Oziku, Tat, Chico, Ungol Khaja, Lori Food, Apogosi, Nomumele, Ogu Kritisle, Ogotukon, Si Sondela Bue, then Toleco, Nordura. Sisithi nakalokhu nje Nkosi asibonanga ofana nokulinganiswa na sisonela Nkosi sisazi lokuba asikukholisi ngokwenza asikukholisi ngokwenza Basisenzela wena nobasisenzela abazalwana bethu kodwa Nkosi naxa kunjalo inceba yakho umane ukusinkikishela sisondeza Thixo ingcwele lomzukulwana kaShabalala Thixo wethu ezosinika umongo wale kuthela Ngosenamandla phakathi kwezinto esizilindileyo ukufa lomkhombandlela ozonikwa ile khomali simsondeza kuwe Nkosi eyilonto simsondeza kuwe moyo ingcwele eyimpeyaziwa sincede Nkosi ngesisaka sincede Nkosi namandla sincede Thixo sincede Thixo wethu ngaphandle kokuncedwa kuwe akukho nto esinokuyenza yenzeke akukho nto Thixo esinokuyenza yolathwe ngabantu ngaphandle kongenelelo lwakho makathi ke moyo ingcwele xa yempilo uShabalala emegameni lamadodana kwesisithili umthi wakho ngamandla vela kwini ungavumi Nkosi ingcwele ngaye ungavumi Nkosi ngaye ungavumi Thixo uthi xa umlungisa ungaphelele kulungiseni yena kodwa uphinde ujike uze kuthi usinike indlebe zokumamela indlebe zokumamela izinto ezifunwa nguwe futhi ungasenzisi imamela izinto ezifuna ukufuwa sithi ngawe sincede sincede wena Nkosi awuphelele umane ukuvula impompo yenceba nofefe lwakho umpompoze Nkosi ingcwele umoya wakho ingcwele ungapheli masiuboneke ngoku umpompoza apha kunyaka kaShabalala ungavumi Thixo ngesisaka ungavumi ngesisaka siyakuthandaza akanalo ithemba uShabalala uthembele kuwe kuphela xa Nkosi ingcwele ethembele kuwe washiywa kube uyawuba inyama yokuchithwa ngamaxhalaba usungavumi ke Thixo akuchithe phambi
masijongeni silule isandla ziyo ukuzenza ezizinto singakwaziyo ukuzenza masikubone ngoluhlathe thixo into yokokuba laa thixo esaphelelwe ngaye usenguye nakaloku nje sincede Nkosi ngoKristu Nkosi yethu. Amen. Chapter 3, siqala ukufunda verse 1 siyoma verse 13. Genesis chapter 3, we read from verse 1 to verse 13. Isifundo sethu sesibili sisifumana kwincwadi yabaseRoma, Romans chapter 5. We read from verse 12 to verse 21. Romans 5, we read from verse 12 to 21. Kaloku inyoka yayinobuqhophololo ngaphezu kwazo zonke izinto eziphilileyo zasendle abazenzile uYehova uThixo. Yathi umfazi utshilo nawo kunene uThixo ukuthi zeningadli kuyo yonke imithi yomyezo. Wathi umfazi kwinyoka eziqhameni zemithi yomyezo singadla, ke eziqhameni zomthi osemyezweni phakathi uthe uThixo zeningadli kuzo, zeningazixhukumisi hleze nife. Yathi inyoka kumfazi, anisayikufa kube sazi uThixo ukuba mhlana nithe nadla kuzo oqhamuka amehlweni nibe njengoThixo nazi okulungileyo nokubi. Wabona umfazi ukuba umthile ulungele
uyakuthiwa lokuba uyakhalukeke emehlweni ingumthi wamonelekela ukuqhiqisa wathabatha ezikhwameni zawo wadla wanika nendoda yakhe inaye yadla baqhabuka amehlo abo bobabili bazuba bahambaze bathunga amagqaba omkhiwane basenzela imibhinqo basiva isandla sikayehova uthixo ehambe emyezweni empepheni yasemini basuka bazimela uAdamu nomkwakhe ebusweni bukayehova uthixo phakathi kwemithi yomyezo uyehova uthixo wambiza uAdamu wathi kuye uphina wathi yena ndive isandla sakho emyezweni ndasuka loyika ngoba ndihambaze ndazimela wathi uxelwe ngubani na uba uhambaze udlilela kuwo umthi endakubuyisela umthetho ngawo ndathi use ungadli kuwo wathi uAdamu umfazi owandinikayo ubabe nam nguye ondinikileyo kuwo umthi ngadla ke wathi uYehova uthixo kumfazi yintoni na leyo uyenzileyo wathi umfazi inyoka indilokuhlile ngadla ke ngelizwi likaThixo ke inkosi embawo mayisikelele ukufunda kwesisifundo kweyesu Kristu inkosi yethu amen. Masithabathele isifundo sethu sesibili sakuhlanje incwadi kwabaseRoma njengosishilo uPresident safundo sesihlanu siyathabatha ukufunda convention levesi eshumi elinesibili phansi kwesihloko esithi ukufa uze ngo-Adamu ubomi uze ngoKristu. Ngenxa yoko njengokuba isono sangena ngamunye ehlabathini kwangena ke ukufa ngaso isono kwaza ngokunjalo ukufa kwabathutha bonke abantu ekubeni konke konayo kuba kude kwakho umthetho kukho isono esihlabathini sibeke isono singabalelwa mkhwini kungekho umthetho ukufake kwalawulwa uthabathela uAdamu kwesisa kuMoses nakwabangona ngokufana nesigqitho sika-Adamu oyintsoli yalowo bezambakho sisuke isiphoso asabi njengoba sinjalo sona isibabalo kuba xa abaninzi ababafa sisiphoso salowunye okukhona ubabalo lukaThixo nesipho esingobabalo olu lwalo mntu mnye uYesu Kristu saphuphumela kubo abaninzi aba kanjalo sona isipho asinjengakuba kwaba njalo nalowo mntu wonayo kuba ukunene isigwebo seza ngenxa yalowo mnye sesa ke ekugwetyweni ke sona isibabalo seza ngenxa yeziphoso ezininzi sesa ekugwetyweni kuba kwathi xa ngesiphoso salowo mnye ukufa kwalawulwa ngalowo mnye okukhona bayakuthi abo abamkelayo ukuphupha kobabalo noko kuphiwa ukulungisa abe nokulawula ekomeni ngaye lowo mnye inkosi uYesu Kristu. Ngoko ke njengoba bathi ngasiphoso sinye kwabakugwenxa babantu bonke ngokunjalo kothi nangesono esinye sokulungisa kubekho ukugwetyelwa ubomi kubo bonke abantu kuba
njengokuba kwathi okungeva konke omnye lowo abaninzi benziwa aboni ngokunjalo kuyakuthi nakungakuva komnye lo abaninzi benziwe abalungisa ke kaloku umthetho wangena nawo ukuze isiphoso sande ke apho sandayo isono iwaphuphuma ngakumbi ubabalo ukuze njengokuba isono saba lokulawula ngokufa ngokunjalo nobabalo lube lokulawula ngokulungisa nokusebomini okungaphakade ngayo inkosi Yesu Kristu inkosi yethu ilizwi lenkosi likhambele inkosi ehlale emazulwini mayiselele ukufunda kwalo ngokugabula phakade. Amen. Mandibulele kakhulu ngobawo abaye basithathela izifundo zethu zanamhlanje. Ngithatha isahlane uthatha ingwini. Siyabulela kakhulu ngoba engakhona baba nikhangela ofoma oludala esiyadlala ngokwake abazama ukufunda izwi zonke nani banifunde noma iBhayibheli. Siyabulela kakhulu ngoba isifundo lesi sifundo kama mandithabathele lo mzuzu express that ndibulise executive yonke yesithili ndibulise lead nobhala wesinodi sabulela lawo mzala ukuthi ufunda isifundo Ngibulise zonke i-president zemanyano zonke esikole abefundisi president omama bonke intombi zomanyano ulutsha zindwendwe zethu esindwendweleyo namhlanje convention yonke sekrethe yalapha ekhaya ndiyabulisa abazali kwelihle igama lomfeli lomvulo lwam Yesu Kristu molweni. Urhatya nje bazali bawela into okokubana sizame uba ndizohamba nam xa ndibeka lo mgomo walo nyaka ka-2024 kulaa ncwadi ebhaliweyo phana kaGenesis chapter 3 uverse 9 ethi uYehova uThixo wambiza uAdamu wathi kuye uphila. Ela ke siyamanisi anye sizamuyixhasa esasifundo sabaseRoma chapter 5 yambise nje kulaa vesi yeshumi nesixhenxe uverse 17 ethi ukuba xa kwathiwa isiphoso salowo omnye ukufa kwalawula ngalowo ukukhona bayakuthi aba abamkelana ukuphufuma kwabantu nokho uphiwa ukulungisa abe ukulawula ebomini ngaye embi uYesu Kristu. Cela ke nindivumele ndithabathele ngoma 170 apho abasendifuma
nangenhliziyo yami wahlukana nazo sonke inkohlakalo zami ngisuke ngiye kuye ngokusindiswa kwami thimbe siyoqhubeka ngoba ninamandla aphele kusini ikwani ngokuhlala ibheke esibili ivuselele Thixo iphume one side.
Awakening a man. Restoring God's purpose and man's identity. Ukufusindoka. Ukubuyisela injongo kaThixo kwakunye nobudoda bethu. #Adam P. I-convention yesithathu le ngokulandinikwa ukubala nikhokhele apha neminyaka emithathu la ndandimile bathe-9 ngathi ndicela njengoba ndinikwe lolu xanduva lokukhokhela amadoda i-organization yamadoda apha ecaweni. Ngathi xa simamela into okokubana ukho isikhala sitsho ngacala ngoba umuntu uthetha ngale ndoda, ngoba umuntu uthetha ngale ndoda. Saye komama siyi-agenda, uye kusisi siyi-agenda, uye ebantwaneni siyi-agenda. Uthuka nento yokokubana eDurban besenziwa i-competition kuculwa ngathi ikhompyutha kukhangela uba ubani ozocula kakuhle abhalise ngathi. So sayafuna siyi-agenda ngathi yabona ke le nto yothethwa ngawe bhetere masikhangele iplatform engeyethu sikwazi ukuthetha ngathi kuthi kwindawo yethu uba kumele silungisane apha, uba kumele siyamoshana sitsho apha sisodwa ukubana simoshwa ngubani. Ngathi xa ndithetha ngathi nale nto ethi not in our name masiyiyeke because okubalulekile le ndoda eyenzayo yindoda qha igama lethu singamadoda. Now, asikwazi ukusidivosa kule nto sithi ayikho rathi. Sathi yona nto masiyenze, masiye kulaa ndoda sithi efundini ndiyalihlaza igama lethu. Sathi masingathi oomama mhlawumbe matsha ngapha besisithi madoda nenza ntoni. Sihambe siye koomama sithi koomama kusithi loo nto ayenzayo is not our name. Sathi ngamanye amazwi apha siyohleba ezake siyajongana nale ndoda esimoshayo siyothi kuye emfundini yasimosha. Sathi ke kule minyaka emithathu sawuxoxa ngaloo nto kulaa nyaka nesisithi sikhangela indoda enoma esithubeni isisithi masibuyise isidima exabiswa le ngathi kulo nyaka olandela ngathi uba siyayifumana laa nto masiyibeke ngaphambili imfazwe uqhubayo izovuka ushushu lwemfazwe yonke indoda mayibe ngaphambili imfazwe kwenzela into yokubana ibe sithi esilwa nale nto okuthiwa siyingxaki. Sisithi ke senza loo nto oba bendicinga into yokubana ke
unyaka wami wokugqibela athi ngizawuma apha ngisisithi mhlawumbe uzomele into yokubana ndingezi nantetsha kodwa mandime apha ngisisithi mhlawumbe we need to reflect sizijonge into yokubana sesiyisusile i-agenda abaxoxa ngathi ngaphandle saxoxa ngathi kwindawo yethu masizijonge sikuthathe ukubana sindawo ke ngoku is there a change qala uzijonge wena siqu sakho ukubana emveni kwentetho engaka kwathi ungavula kule-platform sokubana kuthethwe ngathi okanye kuthethwe ngami ndiyiphike ngoku khambe lethu lefuthazi okubana masi-reflect sizijonge andizoza nentetha kodwa kwenyanga ndifuna ukuthi u-Adam uwe khasibuza umbuzo othi ndiyiphile emveni kokuba sekuthethwe kangaka khambe lethu lefuthazi into endiyithandayo ngezi platform into yokubana apha sizothetha ngathi xa kuthethwa ke ngathi akumele uqale ukubana uthi hayithi ngulo kumele uthi sithi sixoxe ungajongisanga kuwe emntwini kodwa ujongiswe kuwe ukwenzela into yokubana sikwazi ukudilishana nathi ngamanye amazwi we are not talking about a man as if thina sibhetele sometimes siyasoyika kuba ziveza ubunjalo bethu but inyanzeleke into yokubana sithethe ngokuyazi ukubana I'm still struggling nale nto kodwa xa kuvula iplatform yokuba makuthethwe ndikwazi ukuthetha even nangestruggle sami endistruglisha kuso khabe ndenzele efuna ukuthandaza ukwenzela into yokubana sisazi ukubana le nto esiyithethayo ayisenzi ngcwele but yinto esistruglisha kuyo kodwa esizamayo ukubana masithi silunge khabe ndenzele efuna ukuthandaza so ndizothi ke namhlanje ngibawela into yokubana sizo-reflect sizozikhangela kuba kuyanyanzeleka into yokubana umuntu ahambe asikhangele into yokubana undawo naphi na lolu hambo esiluhambayo ngoku ke ndimisela umgobo wokuvuswa kwendoda othi awakening a man ukuvuswa kwendoda isilungu besithetha ngokuvuswa awakening xa sikutonika sithi ukuvuswe ubuthongweni khabe lento lefuna ukuthandaza ndalento yokubana andifuni xa ube nepicture yomuntu oleleyo uthe umfundisi sasa xa ithetha wathi xa umuntu olele umzimba uba khona but the conscious it is switch off khabe lento lefuna ukuthandaza kodwa ubone umzimba nami now xa ndifuna ukuthi awakening a man ibawela into yokubana ithi le nto endizoyenza apha ayibe you-wake up call ayibe kukurhwenqa ndifuna le awakening a man uba ndizozama ukuyicacisa kakuhle
ndifuna uba uyawubukela umkhokha uba uyawubukela umkhokha kukho unkosikazi kamkhulu umabusi umkhokha ungene ngakuyo unesifo esithile sokuthi isimlindi alaphe athi xa iselele avuke ahambe wayelele ahambe wayelele. Now every voice embizayo emdirector eliweni okanye entanjeni yozilengisa ahambe elele adazi uyayivala abantu athathe direction yokuzise kufeni itsindeyo liphose eweni okanye eyoyihengi ngentamo. Yabona ke ibhetele lena yolala kuthiwe switch off. Into wrong okubana xa ulele kuthiwe switch on izinto ezirongo uphele uhamba kanti usingi ufile. Into abesindise kuyo yonke le nto mabusi ukuthi xa ihamba kube khona umuntu ombonayo amrhwete ngemva athi mabusi uyaphi avuke ngoke behamba azibuza umbuzo into okubana ndiyiphina apha khamete ngcwele umthandazo andamuphina khamete ngcwele umthandazo ngoba ndoyika into okubana sizawuthi xa sigqiba uthetha sibone ukuthi hayi ke ngoku ingazathi siyahamba kanti sisalele obona ke ngoku uthome ndizovusa kubo okokubana ndisithi kuwe uyayibona nayo into okubana le ndlela ihambayo iyele kukufeni khamete ngcwele umthandazo kosomhlobo ithanda inkosi yami. So yeyona nto ke namhlanje endizoyenza lokubana ndizothi awakening amen. Sizovusa indoda nothelele kuthongweni kodwa sibonayo into okubana iyachudisa iyaya khanjoba isiya ibheke entanjeni khamete ngcwele umthandazo endimabusi xa engakavuki uthi noma usithi mabusi ale because ukho le nto embizayo isalele and unenkani umuntu ohambeleyo khamete ngcwele umthandazo kosomhlobo ithanda inkosi yami ngoba umuntu oyele ufeni unenkani akayibona okubana bendizomonzakalisa kosomhle okuyithanda inkosi yami kosomhle okuyithanda inkosi yami. So ndizothi ke namhlanje xa ndizothetha nani madodana ndizothi sizokhangela uAdamu okubana Adamu uphini ndizomcacisa ke lo Adamu wasemyezweni usecacisile kodwa ndithi mandigqithe kwezi zinto esigqithe kuzo khamete ngcwele umthandazo ngoba ndithe ndifuna into okubana sireflecte kule ndawo esisuka kuyo and if niyakhumbula into okubana besiphethe umcimbi kaMelinde Mbeki sabeka nezinto okumele sihambe ngazo okokubana nazi izinto zosinceda for healing and transformation kwakhiwa indoda. Naw umbuzo uthi njoba sebhizi sakhe indoda uphi na wena Adamu
efumthandaza kule concept kaMan in the making uphi wena Adam sizobuza umbuzo othi njengoba sasikuthumile sathi kunihambani nibheke eseketheni nikhangela abafana abasisithi asinabazali abasisithi sizalwa utata simazi umbuzo othi njengoba lo mntana ekhale ekhangela utata uphi wena Adam sebekhala nje abantwana oyena mbuzo esizobuza into yokubana njengoba sasithe ayafa amakhwala khamente ngwele vumthandaza kuthiwa zintoni abantu abakhwetha bayafa because aba bantu okuthiwa babajongile esuthwini okuthiwa ngamakhankatha ayanxila umbuzo uthi uphi wena Adam khamente ngwele evumthandaza kosomhle njengoba namhlanje sesikhala ngabafana abangamaphara kwesastrati sakho bengamaphara nje uphi wena Adam khamente ngwele evumthandaza sizobuza nje lowo mbuzo sawusisithi nje khamente ngwele evumthandaza abantwana bekhala isililo esisithi madoda senzeni umbuzo uthi uphi wena Adam khamente ngwele evumthandaza ngizobuza nje lo mbuzo mhlawumbe even before ndigqibe kule nto elapha emyezweni ke ndibuze nje into yokubana uphi Adam uthi uyakhangela into yokubana ngoba kukhona amanye amaxesha zonakala izinto ukhona kodwa uthethwaka mamela eyona nto eyenzeke emyezweni xa imbuzo uYesu uThixo esithi Adam uphila wathi uAdam umfazi onike yena ulo thema ndihle khamente ngwele evumthandaza wathi uThixo Adam uphi akabuzo obana mhlawumbe uphi ngoku wathi uThixo lento ethi Adam ndandimnika responsibility to rule over all creation including inyoka nonkosikazi wakhe na uThixo nombuzo othi uphi Adam ingathi uthi eseze nje inyoka iqala i-conversation nomkakho where were you if you were there for the first place what the conversation Adam because your responsibility was even to protect your wife but when you but what what I creepy conversation and your so yes so Chico where were you? You got a conversation. But somebody, we are responsible for your message. So I will blame what you should long fast. Where were you? What do me? I can't look you, man. That told me. If one get a letter with conversation, comment of Mutanaza, Yenyoka no Mukak, when I win that conversation, who was mad because all the powers that this nigga comment of Mutana, so that was Cassie, why can a man what was winner in yoga because a man had that one nigga who Adam and you were
mamele le verse ayithi le verse uAdam waphuma wahamba ithi uAdam wayelapha ithi bayenze i-conversation wayigqiba uAdam la ngoba inkinga lento ube lapha kodwa ungabikho lapha amathemba efumthanda kosomhle wayithanda joka yathatha i-conversation yagqitshwa alapho Adam into yenzakalayo kwasike kwathiwa idla kamanje futhana akabuza umbuzo ngoba lento ethi uphi Adam. It's your responsibility even to ask intoni londinika yona kamanje thwana efuthanda so umbuzo wami uthi uphina Adam kamanje thwana futhana so kulonyaka ngifuna into yokubana sizolunga usikhangele into yokubana kamanje ngcwele ndiphina ndizothi ndifuna ke madoda kulonyaka ka-2024 ndininika ivesi yomanyana kamanje ngcwele futhana ivesi yomanyana malithi xa ngingena xa ugqiba ukubiza ingoma ufake le vesi ethi Adam uphila kamanje ngcwele efumuthanda kosomhle oyithanda inkosi akube ivesi yomanyana because le nto yomanyana isithi nabanye bona simlahlile ayincedisi kamanje ngcwele efumuthanda into encedisayo kokubana nihlale nenzisane abuze umbuzo uhlalo athi ngawana athi uphi Adam kamanje ngcwele efumuthanda ngoba kuyanyanzeleka masibuzane i-whereabouts zethu kamanje ngcwele efumuthandaza kosomhle nokuyithanda inkosi yami so ndifuna ukuthi yabona abantu abathi naxa besemanyanweni uvithwa umanyana longenanga bobawo because besibathatha kamanje ngcwele efumuthanda uyabona pha i-agenda ayibonga about uphi na Adam i-agenda it's about ucula notshala akwazi ukucula nitshale xa libathatha lolo manyano azobhalansa azobuvunga kodwa uba i-agenda it's about uba uphi na Adam liyongena nabantu babili kamanje ngcwele efumuthanda because nizohlala nijongane athi omnye komnye uphi Adam athi nomnye uphi Adam kamanje ngcwele efumuthanda akho nto enzima njengokushumayeza ingqelerha shumayeza umntu wonakele kamanje ngcwele efumuthanda ngamanye amaxesha we don't have into yokubana siphilise umphefumlo ibindlu yomntu itshabalala kamanje ngcwele efumuthanda kosomhle ukuthanda inkosi ngakho-ke masikhangele uAdam xa nizama usondela boba ndifumanisa into yokubana le nto yokuthi uAdam mele siyibuze because uthi uPawulos kwincwadi yabaseRoma uthi mamelani Hamete le nto yesono ayiqala phaa kuthi ayizanga nathi le nto yesono yokuwa kwendoda yaqala egadini yaseIdeni ayifika nathi siyi-enrithile sifumane seyilapha athi mawisilika icacisa athi kukho into kuthiwa yi-original sin into esizalelwa kuyo esithi sizalwa sibe singaboni kamanje ngcwele efumuthanda yathi kumlonto okay kanti indoda nendoda ino-Adam wayo kamanje ngcwele efumuthanda umntu nomntu because ithi iBhayibheli ukuwa kuka-Adam egadini yase-Edeni sangena isono sangena sahamba kuthi sonke so noma singawubeka lo mgomo sithi sifuna uvusa indoda but basizovusa indoda simane sibuza sithi sikhangela indoda sithi sizobeka indoda
we are not going to solve that problem as long as useku Adam muntu sizowa sibheke emfazweni because sazalelwe sonweni buku Adam olawo. So if you want to deal yonke fanele qala allocate Adam ukhangela uAdam wonke okwabantu ndawoni abatengele vumthana because xa udila nami uzomana usitha umamela kade ayindime buku Adam omane vuka abatengele avumthana baba all human being buku Adam omane bakhona abatengele evumthana. So ndifuna ke ngoku ukuzotheka le ndifuna sizoyenza apha. Let's allocate Adam okubana uphina and we deal with Adam. Come and ngcwele evumthandaza ngoba sidilishana no Adam ngoba ithi uthe umfundisi obenza iBhayibheli study apha wathi yabona uAdam wawayena wathi it's an upward fall. Come and evumthana uthi wenyuka efuna ukufana noThixo kanti uyawa nafika into ethi ke okay mfundisi andithatha ukuthi once uAdam ekhula iyawa indoda kama ngcwele evumthana ngoba sonke silapha kuku Adam omana ukwathi athi Paulos ndike ndizame ndifuna ukwenza okulungileyo kodwa isuke inyama enditsalele phansi hayi okubona sizame siyazama akuske kuvuke uAdam asuka inyuka iwe ndoda kama ngcwele evumthana the problem khamati ukuAdam ofanele sidilishane naye kama ngevumthana osofela umbuzo wobana uphi na Adam yakhamati kosomhla wethanda inkosi siyazama xa ikhake uAdam kama ndike akasanga nathi safike lapha kwathiwa sizalelwe kuye kama ngicela evumthana siyazama kodwa mamela uAdam wazazi okubana unyukele uAdam yawe indoda akhonto emnandi because sonke bazalwane sinoAdam bethu konke balekile khangela uAdam wakho xa idlokofa ube nendlela yomcontrol kama ngicela evumthana nanti lebalekile xa idlokofa ube nendlela yomcontrol kama ngicela evumthana kosomhle awuthanda inkosi kosomhle awuthanda inkosi yabona ke into endimlikhomela ngayo uAdam into yokubana xa uAdam wakhe ehlokofile wasibona Thixo uyawahlokova Adam wawina kama ngevumthana ethi iBhayibheli wazoba waqonda okubana kuvuka uAdam dase kama ngicela evumthana uthi wasibona ndize kama ngicela evumthana ngoba xa ungakwazi ukumcontrol uAdam ithi uAdam wakhangela walapha emyezweni wakhangela amaqhuba omkhiwane wathungisa wasinquma kama ngicela evumthana ngoba into encedayo xa ihlokofa uAdam khangela amaqhuba omkhiwane siphume kama ngicela evumthana uqonda okubana andikwazi umenza uAdam wathi nje mamela uAdam wathi wasijonga wabantu okubana I am ashamed ndilihlazo ndidanile ndinentlolo wasibona uAdam kama ngevumthana waqonda okubana okay ulihlulile uAdam qha madingade ndibonwe kama ngevumthana isono sam masingade sibe kuFacebook kuthethwe ngaso into
saying, Pastor, we are not perfect, but at least to this. Come and wait. Not to tell you, because this what you don't better than audience. Don't want what they walk up. What one I will say. I'm going to come at the foot. This what you get. If you want to restore, and you don't put it out, you don't know about it. Amen. The purpose of God never change. It's your Gatiko. It's a meaning. Come at the foot. It's a meaning to Gatiko. And it's your Gatiko. It has. Can't problem. Simulawa identity. No person to Melissa. It's your Gatiko. Come at the foot. So this way for you. It's not in your sister. They are who Tagala, who are the back, at the Muki, who did all Pumaki, no hand, who's to develop, who comes to Zuba, at the Muki, coming to the Futana, no who at who comes Tagala, at the Muki, so can I control, who can the lamp, coming to the Futana. Goba Samete Kansoyeka. Goba Kansoyeka. Unoto. Unolata Maki. Ututiko. And many in Joyaki. And yes, check out. Muskeko Fuguata. Kawaraka Talk. Muskai. Why the relationship is right? No, Pratawaki. God, Pastor Janet. What can you atom? Ukaina. What the Kiliso? No one will apply. Come and get rid of Mutala. Oh, I can. We shall a food. Come on and get over. I am not going to say. The Peggy cannot. What you must say. Let's get to Mutala. What's get off food? Who are come? I don't know what's saying. I am Aaron. But Aaron. Assistant, I love your cheek. We have also Fugu Atam. This is a right. A Fugu Atam. What's a killer by your chico? What do you put it on? Come on and take color. Never Kumpula. Oh, brother, yourself. Never Kumpula. Oh, Wabushi Frenzy. What a Coco Busha. You brother sit away. What's the Fugu Atam? Oh, brother, what? But in Angular Puppy. As what's that? Oh, to know. No, I don't like it. I want to get all young Kumpula, who took the Scariot. I'm going to take all the food. Who food the guys? What the happened? The terrace is ready. What check you Sankai? What check you Sankai? I want to get all. I want to get all. Young Kumpula. If fast you are ready. Utafite ehampeferata wafugu atamu ehampeferata wayola peskopa chepa kamekalafutana wiyafuga What
ngomusha yabazalwane ngizona sisalomhlaje uwade ngomusha zona siswada ngomusha ozothi xa ivuka afe uwade ngomthamba nawe ndizothi kuwe hayi babilo ada ngoba khona qala umbuzo wathi Adam uphila umbuzo uzothi xa uzothi Adam uphila you are in the old or in the new how about the futana ngizobuza lo mbuzo where were you Adam ungu-Adam but uphi ugomtsha okanye umdala how about the futana ugomphila Adam ingabe u-Adam wasemyezweni okanye u-Adam waseKhalvari umuphi u-Adam ingabe u-Adam amanje futhandaza wase-Eden okanye u-Adam waseGetsemane amanje futhandaza ingabe u-Adam owasithwalisa izono noma u-Adam owathwala izono amanje futhandaza ngoba u-Adam abafani khona wasifaka esonweni khona wasikhupha esonweni uphi u-Adam abafana u-Adam uphi u-Adam amanje futhandaza ingaba u-Adam ofayona okanye u-Adam owavukayo amanje ngale futhandaza athi umbhalo sakuvuka nathi njengabakholwayo uphi u-Adam khangela u-Adam wakho okubana are you in the old or are you in the new ngoKristu Inkosi yethu.
Umodimo wa batswadi ba rona, Umodimo wa rona, ebile Umodimo wa bana ba rona. Fela sa bohlokwa ke hore Umodimo wa kereke ya rona, mme ebile o bane le Modimo wa kereke ya rona. Re a leboha ka rona ya Modimo. Enkosi Thixo, Enkosi okokuba uthethe nathi ngesibaka sakho ngalosuku. Yazi Thixo mama usisimanga. Sithi nokuba sizifihlile ube nexesha lokuthumela umntu wakho ukuvusumata. Ukuba mna nawe Thixo besingabi okanye besilwa ngeke ubuzo ukuthi ufuna. Kodwa kuba ngenxa yokuba uThixo unabantu bakhe ngamaxesha onke, ndivumele ndithi andindodwa Nkosi o-Adam abaneleyo abathi mandivuswe. Ndimva kakuhle Thixo lokuleyo president xa ethetha nathi esithi makubonakali ekuhlaleni sikho singamadoda. Ndimvile Thixo xa esikhokhela esicenga Nkosi okokuba sibe ngamadoda amele inyaniso. Zungavumi Thixo sifane noDavide kude kuthiwa abantu abaphuma ngaphandle lendoda kuwe. Zungavumi Thixo. Uzuthi Nkosi sakuguquka okanye sakuzibona ukuzelethu. Usincede Nkosi ususe ezi zinto thina sizivale ngalo sibuyele wena ngofefelo wakho njengoba wenza ngala Adam ozenze isono. Sincede Thixo. Awethu amacebo mawawe e-convention sisixa siphuma phaa Nkosi siphume nofefelo wakho lawa amacebo wakheke Nkosi indoda endlini. Thandaza Thixo olungileyo. Siyacela Nkosi olungileyo. Bona unamandla wonke wena, unolwazi lonke wena, andifuna into efihlakeleyo kuwe. Sincede Nkosi siguquke sibe ngamadoda afanele ukumkani wakho. Siyakuthandaza Nkosi olungileyo. Hawurada ukanihloyisa, hawurada ukanxosana bubona wakinya wena. Hawurada rada hand rada mdadana ya makhoti. Uzokuthuse ndi yamandla wohlolo manjena unile ntsatsi angawela amazwi Thixo angaphumanga nendoda efunwa nguwe. Sokuselela Thixo. Siyakuthandaza. Enkosi Thixo ngopresident. Enkosi ukuba Nkosi inkokheli eyawuvuselela izazela zethu. Enkosi okokuba Nkosi usivumele sibe kule ndawo. Ngesithi ke nam ngenxa yokumandi kokuba apho masingasuki apha. Kodwa ilizwe linamadoda enyaniso ngaphandle. Mna ukuthetha la mazwi ayathetha le ndoda eyathi thuma mna yathi awuthuma ngenzisa. Ndinedeke Thixo ndithi xa ndithuma ndithunywe nguwe lenze yakho intando. Ndiyakuthandaza, ndiyakucela sinala madoda kaThixo lokusilizwe lakowethu athi siphuxolo Nkosi yethu ixesha.
Sithokopa nenyaniso yakhe siyazi kweli lizwe. Size sithi kwilizwe lizakho sibone ubomi obuphakathi uKristu Inkosi yethu. Yes,